हेलो गाइस। सो व्हाट टू डू व्हेन यू हैव नथिंग टू डू। सो आज का टॉपिक यही है, क्या करना है जब कुछ भी करना नहीं है। सो we'll discuss on that particular topic, that what to do when you have nothing to do. So let's start the video and please do stick till the last of the video. We'll let you know certain points, certain positive tips about what you can do or how you can do, or what are the things that you need to implement among yourself when you have nothing to do, when you are might be you can think like during the lockdown or during any situation, if you don't have any job, or if you are just like in a pendulum situation that you have nothing to do, what to do, I am not getting a job, this that. In that situation, what are the works that you definitely should try out? So please stick to the end of the video. Let's start. So the first step is improve your skills. अपने skills को कैसे बढ़ाएं? So the first thing is like जैसे कि like मुझे क्रिकेट पसंद है, मुझे थोड़ा सा like बुक्स को रीड करना पसंद है. I just like reading books. So those are my things, because book gives us lots of knowledge, lots of empowerment, all those things. So आपका भी कोई मतलब ऐसा टैलेंट हो सकता है, ऐसा स्किल हो सकता है जो आपको डेवलप करना चाहिए ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन. और अगर कुछ भी नहीं है करने के, मान लो कि आप बाथरूम सिंगर हो, आपको गाने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, मतलब सिंगिंग भी अच्छे करते हो, आपका ट्यून भी अच्छा है, तो डेफिनेटली आप गो फॉर सिंगिंग, टेक ट्रेनिंग फॉर सिंगिंग, लर्न क्लासिकल, पर डेफिनेटली आई इंसिस्ट करो, बिकॉज इट माइट डेवलप योर स्किल. और शायद आपका करियर सिंगिंग में ही हो, शायद किसी का फोटोग्राफी में हो, शायद मेरा क्रिकेट में हो, शायद मेरा लाइक कुछ टॉपिक लिखने में हो. सो वी डोंट नो दैट वन, बट करना चाहिए डेफिनेटली, कुछ ना कुछ तो करना चाहिए. दैट्स व्हाट आई इंसिस्ट. और आप भी ज़रूर करके देखो, डेफिनेटली विल गेट द रिजल्ट, पॉजिटिव रिजल्ट. दैट इज इम्प्रूव योर स्किल्स. जो भी हो, किसका हिडन टैलेंट है, मतलब कोई पोएट्री करते हैं, पोएट्री लिखते हैं, स्टोरी लिखते हैं, ठीक है, लिखो, पोएम भी लिखो, स्टोरी भी लिखो. तो फिर अगर इसमें आपका टैलेंट है, इफ़ यू हैव टैलेंट इन राइटिंग पोएम or phrases or any stories, then definitely you can start a blog online. Write a topic, share the topics in your blog or in your website that you develop, or in your blog site develop. Just upload what are the contents you like, what are the contents you love, what are the contents that you write from your side, from your point of view or from your side. Please do something at least. If you like singing, do singing. If you like dancing, do dancing. But improve करना है. ऐसा नहीं कि like just sitting idle, सो रहे हैं, खा रहे हैं, कुछ पी रहे हैं, ये. But that will definitely not work. Please try something out, which you have, definitely you have your talent. ये है दूसरा point. दूसरा, दो, जो भी हो. The second point is take a course. Course मतलब ऐसा नहीं कि आपको जाके मैं फिर से मतलब LKG UKG हो, क्लास 10 में हो, हायर सेकेंडरी में हो, आपको एडमिशन लेने के लिए नहीं बोल रहा हूँ. ऑनलाइन कोर्सेज हैं, ऑफलाइन भी है. देयर आर मेनी कोर्सेज ऑनलाइन, देयर आर मेनी कोर्सेज ऑफलाइन, मेनी कोर्सेज आर देयर. सो यू कैन टेक एनी ऑफ द कोर्सेज व्हिच सूट यू, व्हिच कैन गिव यू सर्टेन नॉलेज. सो गूगल ऑल्सो प्रोवाइड्स मेनी कोर्सेज, ऑनलाइन कोर्सेज. एंड ऑल्सो अच्छी बात यह है कि गूगल सर्टिफिकेट भी देता है. Google has certain courses which provide certification. Please go for it. I also have done that course, and there are many links. You search on Google, you will definitely find the link. There are many courses which you can become brilliant, or at least you can get that certificate from Google. Definitely Google सुनने से मतलब like if I am getting a job, if I get a job at Google, और जो भी हो, definitely job तो छोड़ो, पर गूगल का सर्टिफिकेट अगर घर में टंगा होगा, इफ़ इट इज़ हैंगिंग इन योर वॉल और इन योर लाइक जो भी हो जहाँ पे रखना चाहते हैं यहाँ पे, सो दैट इट विल ऑल्सो डेफिनेटली मेक एन इम्प्रेशन. एटलीस्ट यू विल फील प्राउड दैट यू हैव completed a course, certification course from Google हो,
not only Google, there are many websites you'll find in Google who are providing online certification course. Please go through it, do at least the course, you will learn something, you can at least teach others also about those sort of things. So please go for this sort of. So the next point is my favorite. Why I said my favorite? Because I'm still engaged to that particular work. That is volunteer मतलब यहाँ पे भी जाओ अपनी मर्जी से काम करो, वहाँ पे भी जाओ अपनी मर्जी से काम करो, किसी को हेल्प करो, हेल्प करने के बाद आपको जो सुकून मिलता है यहाँ पे, then definitely that is much more satisfying. Because why I say it so? Because I am also associated with a voluntary organization. So voluntary काम करना ही मज़ा अलग है. So definitely if you are staying idle at home, just only eating, sleeping, wasting your time, please go and join any of the volunteer organization. Do your work, please. Give your best shot in volunteer. क्योंकि अगर आप गरीब को जाके हेल्प करते हो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, तब definitely you will feel satisfied. You will feel that at least I have helped one poor person. We are feeling that. You also can feel that. Even if you give one penny, or even if you can give 100 rupees to a poor person, he or she will definitely bless you. So that is much more valuable than money. Do that. Like yourself, love others, serve love, because serving others is serving God. You know that one. So please try, help others, help yourself, help your parents, help the surroundings, help the poor and needy people. That is point number 3. See my body. I don't have enough body. I don't have biceps, I don't have triceps also. So I showed you this is because doing exercise or joining a gym or doing exercise at home, घर में भी अगर आप exercise करते हो, वो भी एक अच्छा job है. Because the thing is like, if you stay fit, if your body is healthy, then definitely your mind will be healthy. So go and join gym. If you don't have, मतलब अगर इतना भी एफोर्ड नहीं कर सकते हो तो फिर एटलीस्ट घर में एक्सरसाइज करो, पुशअप करो, पुलअप करो, कहीं पे भी मतलब बैम्बू को टंगाओ ऐसे, देन डू द एक्सरसाइजेस. सो दिस सॉर्ट ऑफ थिंग्स कैन बी डन. मैं भी ऐसे ही करता हूँ. मतलब सीमेंट का जो ढलाई होता है, दैट कंक्रीट, आई पुट वन बैम्बू स्टिक देयर विद 2 बाउल्स एंड आई हैव लाइक पुट द ढलाई और कंक्रीट जो भी हो, उसको मैं डंबल बनाया. सो वैसे करते हैं कुछ, बिकॉज आई ऑल्सो डोंट हैव इनफ मनी टू अफोर्ड. बट if you stay fit, if your body is fit, your mind is fit, then definitely you can think good things and you can go ahead with all your work. That is point number 4. Let's come to point number 5. Point number 5. Work online. Sometimes क्या बोले, point number 5, work online. So मैं भी करता हूँ, क्योंकि आजकल तो लाइक सबको पैसा ही चाहिए. पैसा करते हो तो लाइक जो भी हो. सो ऑनलाइन वर्क कुछ ऐसे कर सकते हो. ऐसा कुछ ऐप्स है, ऐसा कुछ कोई वेबसाइट है. वी आर हैविंग मच मोर, नॉट वी एक्चुअली, online you can find many more jobs. Certain websites are there where you can work online with the help of your laptop. Go to certain cyber cafe or go, if you have a desktop, it is well and fine. There you can find certain websites like Upwork, Freelancer, Fiverr, and many more you'll find in Google. Open an account there, set your profile, and then what is your talent? Suppose my talent is, if I'm good at MS Excel, MS PowerPoint, or MS Word, जो भी हो, in which part I'm expertise in. So उस पार्ट्स का एक बायोडाटा बनाऊँ, वेबसाइट में जाके do create your own biodata, and then definitely like sign in there and then put your profile and then you need to apply. Just apply करो. अगर मिलता है जॉब, then definitely you will earn in dollars, very big money. $1 में कितना होता है, like 74 to 75 something like that, 70 जो भी हो, 70 से 80 के अंदर होता है. So you will earn in dollars. So try that one. Work online and you will become malamal. That's best idea. Point number 6, the last and very important point. मतलब if you're watching this video, then definitely you will think that this is an important part, because I also thought the same. Why?
if you have talent in art, science, crafts, singing, dancing, any sort of creativity, then definitely you can create a YouTube channel. Okay, you can create an YouTube channel. So please go through, create your YouTube channel, then definitely you will go bingo. You can try that one, and like you can go ahead with that. So creating an YouTube channel is the best way so that you can perform your talent, right? So please do create your YouTube channel, and then you can post whatever is necessary, whatever talent you have, showcase those talents in the YouTube channel. Fine. And to be very frank, at least please do not sit idle. ऐसे मतलब अगर idle sit करते हो then definitely you will become very lazy enough. So something is better than nothing. Do at least something. कुछ भी करो, कुछ भी करो, कुछ भी करो. Do at least minimal work. Help your mother, help your father, help your parents, help your grandparents. किसी एक गरीब को help करो. So that is also work, which will give you much more peace. Bye bye.